Kajir Ronghangpi Self Help Group pen thengpi arong keron pon. Duarbagori 26 constituency keparlo Dalamara KCS complex along Kajir Ronghangpi Self Help Group maiphu Priscilla Terangpi lapen kongchunbang Beauty Ingtipi pen mei chepadeng pon pensi thengpi arong keron pon. Bangso along aluhi aman apeng pen kachetong Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar chetongdun lapen VDC Chairman arideng pensi thengpi arong ron ponlo. Lapen kedamtang MP kilik aphrang pen BJP sorkar pen Self Help Group aphan poisa 10,000 kep piji pu ateng pensi thengpi arong ron ponlo. Bangso thengpi arong edet pensi poisa ke piponji pusi pangdak pon. Lapen pu thengpi arong kelongdun bangphu bangphi pen setame Education EM Richard Tokbi aphan ning aklong pen kachoro pajir pon. Athema so-arlo atum aphan setame kanghon kangjinso do pen lapuson varsai kipipon thek apotsi kachoro pajir ponlo. Lapen bangso thengpi arong keron pon lake kadokave 10,000 sose ron ponlo. Lapen bangso Self Help Group along maiphu lake Priscilla Terangpi lapen kongchunbang Beauty Ingtipi. Tangte pherangke athengno lamthe kepaklang arju sinang. Duarbagori pen Dorsing Tokbi report, TK News. মই মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ জনাব বিচাৰিছোঁ আমাৰ EM ছাৰক। আমাৰ গ্ৰুপবিলাকৰ কাৰণে প্ৰথম দুজোপাকে দিছিলে আৰু এইবাৰ ছজোপাকে প্ৰত্যেক মেম্বাৰবিলাক, চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ মেম্বাৰবিলাকৰ কাৰণে ছজোপাকে দিছে। তাৰ কাৰণে ধন্যবাদ জনাব বিচাৰিছোঁ। এবাৰ গছ পুলিবিলাকো বহুত ধুনীয়াকে ভাল ভাল পুলি দিছে আৰু এইবিলাক পুলি যদি আমি ভালকে ৰুওঁ, তেনেহ'লে আমাৰ ভৱিষ্যত ইয়াৰ পৰা আমি ইনকাম কৰিব পাৰিম। তাৰ কাৰণে যিবিলাকৰ পৰা পাইছোঁ, ছাৰসকলক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। মোৰ ফালৰ পৰা ইমানেই ক'বলৈ। Nelitum Self Help Group pen thengpi keron lake chu kedamtang kopi achiklo mi ong neli ning avedetlo, laso 10,000 kepiji pu labangso thengpi arong e te 10,000 piji pu labangso ahin ateng pensi nelitum kam klem ponlo, lasi tarik 5 achiklo, tarik tane laso achiklo lo, tarik 5 chairman sir hem hadak si kebilo, lasi hadak pen ta ako nelitum ron thulo, lapen chetangte si ako tumi nangpasun thusi dak range office, sir, pilo ho, ranger pen ajoksi, sir ranger pen ajoksi ako tumi 10,914 athengpi arong nelitum aphan nangpilo. Lapensi ako tumi nelitum abangphutin Self Help Group aphan nelitum ron ponlo, lapen Self Help Group inut along rong throk, inut a-member along rong throk ansi nelitum ron ponlo. Lasi labangso thengpi ron pen ako nelitum edam pen nelitum ako labangso thengpi esi ako nelitum photo chepothai thuji angsong. Lasi lapensi la 10,000 thengpi abang apoisa abangke ako nelitum a-account along tame bangphutin la SHG account along an inut along 10,000 nangpiji pu pensi nelitum labangso akam klem ponlo. Oh, choklo nelitum sir, EM sir pen sitame labangso SLM asar, sir, nelitum asar, BPM sir, alanglitum pen SLM pen keklem pon. Labangso akam aphuthak sir, BPM sir aphanta chorolo lapen EM sir lapen chairman sir. Alanglitum ta labangso akam apot Self Help Group nimarli aphan la-an nelitum aphan avarsai nangkipi. Labangso sorkar pen ajok lalo lapen council pen ta nelitum aphan akerap dopiklo. La-an avelo neli ahin pen. Neli men lake Priscilla Terangpi, neli CLF along president arpusi en ponbom. Nelitum TK News apherangke Dorsing Tokbi pen Duarbagori 26 constituency keparlo Nongkagar LP School along kahumri dam. Tangte angton pen arjupon sinang. Kardom puthot Karbi Anglong arat do-an aphan TK News pen aphan kachinghon pen kelangver do-an arat aphan atum aphan suri suri kardom parjiklo. Neli non kedo lake Duarbagori lakha 26 a-constituency angkang alongsi dolo. Non neli kedo ladak school alongsi do. Labangso school lake Nongkagar LP School. Lake ilitum thekponlonglo lake ningkan 2006 pensi labangso Dolamara, labangso Nongkagar LP School kechengponlo. Si labangso school along lapu abangke library lo, lapen hapu abangke LP School aphrang penlo. Si labangso school along ithe thini arjuponlang, non ke half 10 apor lo bon. La student atum non abangke kapinilang. Si neli ithe thini arjuponlang. Kam. School student, आपका नाम क्या है? बोल ठीक मैं। तो ये भी नहीं आता, तो थोड़ा पूछेगा। Aya? Nangmen kosonlo? Jermika Klingpi. Jermika Klingpi. Nang ABC puri thek ma ke? Thek. 1 to 3 ke? Thek. Non ko-an class lo? Class 4. Class 4. Nang konat pen lo? Tarapung pen. Tarapung pen. Dak si nang asari lo hedi? Ante nang Prime Minister amen chini ma? Chinine? Chinine. Teacher atum nangthan mesen ahin ma? Mesen. Mesen di? Nang English thek ma ke? Thekthe. Thekthe. Si ko puthot dak ke kachingvoi adin dak Karbi do lapen Adivasi la kadokave ta dak tame do. आपका नाम क्या है? नील। नील। आपका पढ़ने का आता है? तो ABC आता है क्या? ABC पढ़ तो। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Thank you. और 1 2 3? नहीं पढ़े। नहीं आता। पढ़ने नहीं आता। आपका नाम? बीर। बीर। ठीक है। To ako puthot neli arjupon thuji, kaprek kaprek lapen library school labangso arlo kopi ason ko-an doma lapen koson ko-an me ma labangso aputhak neli paklangpon lang. Camera person paklang aphansi chiningrilo. Library school lo lapen apor ateng lo pangte labang ke TV dolo, dak TV nangtum thekpon longlo, lapen dak abang ke staff room lo, library school adim lo, dak current ta dolo lapen kadokave kenangji ason an abang ke do-etlo, lasi la puthot neli ako putame neli nangpaklangpon lang. Lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum pen kamatha kemesen pen ajoksi Education EM Richard Tokbi alangli kamatha kemesen pen ajoksi dak library school along sitame bench abang ke kadokave do-etlo, bench abang ke kaita dolo ma pangte isi hini, one, two, three, four, five, five are 10, 10 are 15. 15 an dolo, 15 an dak dolo, lapen dak kenangsot an abang ke dak current tame mesenlo, lapen nangtum thekpon long ho lake TV tame nangtum thekpon long dak abang ke student aphan lasi. What is your name? My name is Saim Rongpi. Saim Rongpi. Saim Rongpi. Nang ko-an class lo? Class 4. Class 4. Class 4 kitab pulo? Utha, utha. Oh, chepur-etlo. La thak tok pilo? We. We and our environment. Good. How many? Part 2. Open. Open your book. You read. There are different kinds of plants around us. Some. Some of trees. Plants are. Oh, to theklo di. Kacharli labang thekserlo, aning reselo puthot neli arjuthulang. आप हिंदी आता है? हाँ। आपका नाम क्या है? अविनाश। अविनाश। क्या पढ़ने का आता है? हाँ। पढ़ने के लिए। तो पढ़ दो। ये। ये, हाँ। Oh, look at the moon. She is shining up there. Oh, mother, she look like a lamp in the earth. Last week she was smaller and shaped like a bow, but now she is grown bigger and shaped like an O. Good. तो अभी हम पूछेगा तो जवाब दे दिए, हाँ। ता India prime minister का नाम क्या है? नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी। गुड। और कार्बी, आसाम CM? Assam CM का नाम क्या है? हेमंत। हिमंत बिस्वा शर्मा। आपका। तो अभी कार्बी आंगलोंग एजुकेशन EM का नाम क्या है? रिचार्ड तोकबी। रिचार्ड तोकबी। गुड। आपका नाम? अविनाश। आपका माँ? रीना। पिता का नाम? पुनेश्वर। Thank you. तो दूसरे हम पूछेगा। Nangmen kosonlo? Rohon Terang. Rohon Terang. Karbi Anglong along education along EM amen kosonlo? Chini ma? Chini. Prime Minister amen chini ma? Narendra Modi. Good. Assam CM ke? Himanta Biswa Sarma. Good. Lasi ilitum dak thekpon long bonte improve olo, ladak ke student tame kecharli abang mesen, lapen lo than abang atum tame mesen, ajoksi student tame amethang methang class 4 atum tame kaporhi abang ke porhi thek sarsar lo, apotsi mesen. Lasi puthot neli teacher atum aphan tame ethe theni lamthe isi ethe theni arjupon lang. Ako ne arjuthu lang. Nangmen kosonlo? Josna Tokbipi. Nang porhi thek ma? Porhi thek ma ke? Ko-an class lo? Five. Class 5. Class 5. Class 5 kitab nang kitab lo ma la? Oh. La kopi akitab lo? English. English. Ta porhi tha. Tenali Raman was a courtier in king court one day. The king got angry with Tenali Raman. The king said, "I don't want to see your face. Don't come to my courtroom." Thank you. Nang kaporhi abang ke anse charli pon thunon, kethekji aphan de, aphrang kacharli ke pa-un-e aphan de, charli pon thunon de. Nangmen ke? Justina Teronpi. Justina Teronpi. Nang kaporhi un-non ela. Thek ma thek? Porhi tha. Tenali Raman was a courtier in a king court. One day the king got angry with Tenali Raman. The king said, "I don't want to see your face. Don't come to my courtroom." Accha, ante nangtum aphan teacher atum nangthan pame, nangthan pame me? Nangthan pame. Kaiketa nangthan di? English kadokave ta a-subject ta nangthan di? Nangthan. Good. Ante neli ethe alam nang-arjulang. Karbi Anglong along non nangtum kecharli bomlo education EM amen kosonlo? India Prime Minister amen ke? Chinine? Assam CM amen ke? Nangning chipinon de. Prime Minister amen ke Narendra Modi. Narendra Modi. Assam CM ke Himanta Biswa Sarma. Himanta Biswa Sarma. Karbi Anglong along ke education EM ke non amat ke Richard Tokbi. Richard Tokbi. Karbi Anglong CM amen chini ma? CEM amen? Karbi Anglong hel, Karbi Anglong Autonomous Council along CEM amen kosonlo? Tuliram. Tuliram Ronghang. Good. Lasi alangtum tame teacher atum kethan kemesen pen so thek sersalo, nang ke non ko-an class lo? Five. Class 5. Good. Nang porhi thek ma thekthe? Thekthe. Thekthe lang. Charli pame non de. Thekthe. Nang la thekthe di? Charli pame non de. Charli ingtung ma ingtungte? Ingtungte. Ingtungte? Pi apotlo? Ha, mutali. Pi apot charli ingtungte lo? Nangpu nangpe, nangpu nangpe nangthan ma nangthanthe? Nangthanthe. Nangpu nangpe atum lo nangthan ma nangthanthe ajo? Nangthanthe. Nangthanthe. Thang nangthanthe. Nang hem pen dam da, direct damlo tangte hadak hem dom jo me lahai. Pepe atum school charli nangji pu nangthan ma nangthanthe? Nangthan. Nangthan. Ante ajo lo nangthan ma nangthanthe nangpu? Nangthanthe. Nangthanthe, nangpe nangthanthe? Nangthan. Pen choi nangpa-idun ma pa-idunde? Nangpa-idunde. Nangpa-idunde. Nangmethang si chilo? Kitab ke nangmethang hem pon pen kitab nangrim ma nangrimdunde? Nangrimdunde. Lahenlo, isi ningduk abang ke, min abang ke osomar abang ke lo jongsi nangchetoidunlo, lo kacharli aphan nangchetoidunlo pute, school nangchetoidunlo pute, Karbi Anglong along ke-ongdung lapuson ahomoisa do, athe ke methang asomar aphan lo kacharli aphan kapapor-i kavedet pen ajok penang an tikup dolo. Lasi ladak nanglelo non itum arjulonglo, oso pen tame asarpi asarbura atum tame than pememe lapen ajo lerok sitame school thanthe lapusonsi thekponlong. Lasi lapuson abang itum avedet nangji, lo pacharli aphan aphrang kepa-un aphansi ilitum abang ke bor-i nangji pusi nelitum TK News ahin pen pachiniponlo. Lasi puthot lamthe isivet tame teacher atum. Lake dak lo than abang lo head teacher lo, alangliphansi neli lamthe isi ne ethevet tame arjulang. Aphrangsi nelitum TK News ahin pen nanglitum lo than abang aphan kardom pajirlo. Oh, kardom. Si choro parpiklo nelitum ladak nangkelang pen osomar atum aphan karju pen sitame alangtum tame nangtum lo kethan chepadukpiklo abang nelitum chinilo. Athe ke nelitum karju pen sitame osomar tame kaporhi tame thekser. Lake nelitum chorolo nangtum aphan TK News ahin pen sitame. Lasi nang neli nangtum aphan karjuji abang ke lalo, nangtum school along kopine akesung, akeboi, akeduk lapuson pine dolang ma nang? Kesung puke non mat ke kaprek school pen pangbar damlo pulote dak abang ke nelitum penang a-facility kelong-et ateng lo. Thangta kehangdunji athai ke avelo, library tame nelitum LP school la dak Dolamara Center Market Area aphan pu ihum nangpi, dak nelitum school alongsi nangsunglo, ladak tame nangpilo. Lalo. Tangte student ko-an do ne? Student 56 do. 56 do di? Student atum mane kethan nangtum kethan pen aning reset lapuson di ketheklong. Nelitum kethi. Penang an atum kedo, ajahak atum abang kedo lason CWSN lo pu he, Child with Special Needs. Pu he di latum abang ke kethan sabo sungchel latum hai penang an teacher atum sitame. Tangte nanglitum ahin pen la parents atum aphan nangtum ahin pen la lo nangkacharlidun osomar a-parents atum aphan, api apo atum aphan nangtum ahin pen, teacher ahin pen kopilo nangtum kethan kangtung, kepachini kangtung ke? Inut banghini a-parents atum do, osomar nangchetoidun plot admission endunlok amat thangta hisap osomar school vang ne vangve ne, hem charli ne charlile ne lahai thangta hisap nangche-endunde atum ta do he. Seta nelitum school hem un-an tame kethan bor-ilo. Atum aphan ahut pen ke hala api apo tame isi education kave apotsi kabuji damde la he latum ta. Osomar chetoidun plotpo, ba ajahak atum osomar ke-ong atum ta do. La government school along chetoidun plotpo thangta hisap che-en thekthe atum ta do. Si lalo isi abang education lo, latum tame education kave apotlo he. Tangte la lo education ahin abang, hala api apo abang kacharli abang avedetlo. Setame osomar aphan kepathek nangji pote latum abidi sore kopisi keklem pensi akemeji? Ilang damlo pulote rong pina apot hala kecharli ta, api apo tame kecharli ta avedet, avedet atum ta do, anke avedetpo latum abangke kacharli si avedet tangdet apot kabuji ta komsom atum ta do, ba kacharli avedet atum tame kabuji penan atum do, mane osomar thek nangji, arni theman nangji pu lason atum abangke bor-i pen chongdat pen tame mane tuition pa-en atum ta dolo. Lason lahai ajahak atum abangke chongdat avarsai ta avepin atum abangke nangtoidun plotpo, methang ta osomar aphan chethan thekthe, tuition ta chipi thekthe atum ta do. Lason osomar ta do, seta latum hai tame nelitum school hem un-an ke kethan bor-ilo nelitum hedi. Nangtum la lo than abang atum, nangtum abangke abainong abang continue long than apot nangli men chethan ik tha. Nelimen Soron Sing Phangcho, dak head teacher. Chorolo. Si ilitum hadak teacher atum pen tame jumesen alam itum aphan kepeklang pon apot chorolo. Lasi pini nelitum TK News ahin pen hadak nangkahumri pen nelitum kethek pon long sitame alangtum teacher aphan tame choro redun-e, alangtum tame lo than kachepaduk pen ajoksi nelitum osomar aphan karju pen kepaporhi pen sitame osomar atum tame porhi theklo, lapen alangtum kaningje nangji alam sitame alangtum theklo. Lasi lapuson apot lasi ison ining duk abang ke lalo pon pen alangli kethan pon teacher, head teacher pen kethan pon ateng, a-parents atum abang asapso kachepaduk abang kenangsot pusi nelitum TK News ahin pen tame pachinilo. Lasi neli lamthe la-an si revek cheklo, nangtum kadokave aphan tame akiro pi parjelo. Kardom. Kardom. Neli men ke Sarsing Rongphar, lapen neli ITPK along. Mane nelitum ke ITPK pulo tangte Engineer Tribe Protection of Karbi Anglong. Neli secretary lo. Mane neli ahin pen kipudamji pu abang ke lalo. Kadokave la media korte inyo kadokave atum aphan mane alanglitum aphan chehang pen mane neli laso alam neli kipudamji pu abang ke lalo. Mane nelitum ITPK na asong pen abang ke isi alam neli pachini kangtung ke lalo. Ilitum Karbi ne Karbi pusi kadokave ta kachesong along klam vang nang pusi kachipulo. Sitame ilitum chesonglo. Sitame hadak kachesong pen ilitum dak, ilitum dam pen hadak an ilitum chesong pen ilitum hadak damlo. Sitame haladak along abang ke pudam pulo tangte haladak along abang ke ilitum aphan abang ke nani areng keso do, nani ha belengther ke-ap do, lasonsi laso aphuthak along abang, laso along abang dokok. Amatsi neli ning dukpik. Neli ning dukpik, neli ITPK asong pen abang ke neli ning dukpiklo. Lasi lason avedet nangji pu ajat abang neli ahin pen abang matha dam abang ke. Mane ilitum abang ke khei de khei, Karbi de Karbi pura. Ilitum kachesong along abang chesongvet nang, dovet nang, thak pen nang pu abangsi mane neli ahin pen abang ke matha. Lasi asong chipupepin, khei chipupepin pen ra ilitum chesongvet nang. dovet nang, thak pen nang pu ajat abang neli ahin pen neli pachiniji abang ke neli ITP asong pen abang neli pachiniji kangtung abang ke lahenlo. Lasi non pini hala Sarada Phirlong pen dak chingrumlo. Dak pen chingrum pen nalo dam ha council gate an. Non ako kevangthu abang ke nado hadak Rongnihang adim alongsi daksi dam nangdolo. Ante hala dak kedo along ta areng ahu solang methang Karbi atum pulo tangte mat lonte lake. Putangte Autonomous Council alangli akehai Doctor Tuliram Ronghang si alangli adai che-en nangpo pusi neli ahin pen, neli ITPK ahin pen abang ke neli jongdam. Neli pudam ingtung. Mane hala Karbi te Karbi pulo tangte alangli ta vang-o dak kachesong along nangji pu ajat abang si neli ahin pen abang ke neli pudam ingtung. Non alangli abang ke nane dampo, alangli party nane enjoy dampo, nane do dampo pu ajat ahin se. Alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang abang ke. Sitame lason avedet ra, jitu hai along kachesong along abang ke neta Karbi lo pu alangli abang ta chematha ra, nangchesong tha, vang tha, kachesong along ta vang tha pu ajat abang neli pudam ik. Non kedamtang Kheroni along kachesong ahut ta lason aphak lo. Hala Karbi Recho ke nangchetong un-e. Karbi Recho pi apotlo vangvedet ke. Karbi Recho vangvedetlo hadak. Karbi Recho nangchetong un-e hadak. Pini arni dak ke Karbi Recho vang ke, hadak vangve ke. Karbi Recho vangve, hadak kachesong along klamang vangve. Karbi Recho vangve. Kopi apotlo putangte lake Doctor Tuliram Ronghang si alangli alam si karjuma pusi neli matha da. Alangli Doctor Tuliram Ronghang alam si karjuma pu. Halaso alam arje pina alangli ta hala dak Karbi Recho putangte alangli ta kachesong along klam along vang tha. Karbi te Karbi te Karbi Recho pute alangli vang tha. Te vangvedet ke pi apot. Hadak kachesong along ta alangli vangve. Nangchetong un-e. Hala dak vangvedetlo, vangvedetlo. To. Sitame pini ilitum dak Sarada Phirlong ilitum Karbi ne Karbi pu kachetong along klam along kadokave kachesong rap pen nang, chesong rap pen nang pusi kadokave ta dak chesonglo. Ante laso aphuthak along abang ante Doctor Tuliram Ronghang ta kom se kom dak vang tha me mati. Nangchetong na me mati. Lam ithi ni pudun mati. Klembomlo dak Dima Hasao kadokave solangdo arat atum aphan neli pachini kangtung lahenlo. Lasi neli ITPK asong pen neli secretary lo. Lasi neli laso alamthe abang si neli pachini ingtung pusi nanglitum kadokave korte lapen ingjir dak kadokave atum aphan ta neli lasi nangchehanglo, lasi neli laso press meet nangkehang abang ke lahenlo alamthe abang ke. Kevang jila arni nanglitum labangso PGR VGR chesong along nanglitum ahamphang asong mane kecherap kachetongdun lapuson chesik do ma? Chesik do, nelitum ke chesik do. Kaiketa nelitum chesik do lapen nelitum kaiketa nelitum abang ke laso VGR VGR alongle along aphuthak abang ke bang khai keche kebe aso abang ke dak ke Karbi Anglong abang ke nangpadude longledetji aphan abang ke nelitum ke chesik do. Ako chesong vekji. Ako kedamtang ahut ta chesonglo lapen ansose ta nelitum chesongdun lang. Pini kachesong chot kali, penap kachesong chot kali, ansose chesongdun lang neli. Nelitum asong pen abang ke chesong abang ke nelitum ke ingtonte. Chesong vekji, lapen la kachesong pen jongsi chunche tik an abang ke nelitum ke, ansose si nelitum abang ke, nelitum ITPK asong pen ta, ansose si nelitum ta hedi, arjapdun thip si dodun thipji, chesong thip la. Nelitum ke chesong vekji. Nelitum abang ke kroikre, nelitum abang ke.